idą święta, zresztą o tym to my wiemy dawno, bo już ostatniego października w niektórych marketach były Christbaumy. Ja się aż boję, że za rok one będą koniec sierpnia, bo to tak idzie coraz bliżej. A ja bym chciała trochę tak wyonaczyć, skąd się to wszystko wzięło, że akurat Wilio jest 24 grudnia, skąd jest Christbaum. Pewnie, że jakby się tak po internecie poszukali, to tam jest pora wersji, ale ja może zacznę od Polski, bo my są przeca we Polsce. Wiecie, że się nazywam Dyduch, to jest po chopie, te miano, ale Dyduch to oznacza taki chochoł, nie byle jaki, o nie, ludziska. Jak szli do Młocki, to one ustawiały se takie najlepsze kłosy pełne, nie błocili i robili taką wiązka, niektóre pletli wieniec, niektóre robili wiązka. Po co? Oni go trzymali na, właśnie na Boże Narodzenie, na ten dzień przesilenia i on stał wtedy, nie było Christbaumu, on stał w rogu izby, a wtykali do niego, co by chcieli, żeby w następnym roku im przyroda, los przyniosły. Czyli co? Jak to był bogaty, to bombony z odpustu, jabłka, rozmaite orzechy i on był taki pięknie przystrojony i marsz był przystrojony, a czerwone szlajki to było najważniejsze. To znaczyło, że następny rok będzie taki bogaty, bez to te kłosy, bez to te jabłka i te orzechy. To taki symbol bogactwa. Jak się to przemianowało na ten Christbaum? No wiecie, ja się myślę, że to była czysto praktyka, bo jednak trochę tego ziarna ostowało, myszy to zawsze przynęciło, no i potem już tak XVII-XVIII wiek to się pojawiły Christbaumy, a szklane, takie piękne bombki, one przyszły ku nam z Niemiec i one właściwie też symbolizowały te piękne jabłka, które ludzie chcieli, co by im tam obrodziło. No i potem to już zaczęło hulać swoim sumptym, ani się za bardzo ludzie nie zastanawiają, po jakiemu akurat na 24 to stawiali ten chochoł, ten dyduch tak zwany. Bo wtedy już zaczynało przybywać dnia i chodziło o to, żeby razem z tym przybywaniem dnia przybywało też tego dostatku, bo już tam wszystko było zjedzone, nie? Po leku szedł przydnówek, czyli coraz biedni. No jakbyście się podziwali na te potrawy, które my jemy na Wilii, to one są tak po prawdzie bardzo biedne. One są postne. To tam kasik w Ameryce jedzą indyka, mają jakieś takie mięsne potrawy, ale u nas, sam w naszym rejonie, to są takie zupa choćby z konopi, siemieniotka, moja babcia, o jak ona smakowała siemieniotka, 5 do rodzynek, jak tam ciepła, jako to była dobra zupa, że jest taka kapusta bez łomasty, no z grzybami. Wiecie, pomyślcie, że to są wszystko rzeczy takie, co no tak, tam ktoś wyszkrobał z resztek, co by ten stół jako tako wyglądał. No te roski, te Christbaumy, co są, to ja wam powiem, mnie to tak przypomina takie cosik, że jak ja bym miała jakiś złoty pieniążek i tak chciała ten złoty pieniążek uhonorować, tak go opakować, tak się cieszyć, że go mam, żeby go zapakowała w taki coraz to większy, fajniejszy pakiet, już by żaden tego pieniążka nie widział, no by wiedział, że on tam jest, a potem by może zapomniał. Może to jest złe porównanie, bo to jest porównanie do Pan Jezuska, ale to tak jest, że my go tam poprzykrywali rozmaitymi takimi rzeczami, które one nie są potrzebne, one nie mają sensu przy Bożym Narodzeniu, przy tej Wilii. No, kasik, on się tam stracił.
przy tych pięknych obleczeniach, których siadomy do Wylii, przy tym pucowaniu okien, tak by ten Pan Jezusek był z sanepidu albo co, ale się wróca do tych obyczajów. Zawsze piękny, biały, damastowy obrus na stole. To wiecie, że miała być parzysto liczba osób. A skąd się wziął ten talerz pusty? Na kogo on czekał? My już dawno zapomnieli, skąd się to wzięło. My zawsze godamy, że to jest dla tych, co odeszli. Tak może być. Bo być może one też przychodzą na ta Wilię. Ale tak po prawdzie to się bierze z czego innego. Jakbyście byli bardziej tam w centralnej Polsce, to oni padają, że to jest dla spóźnionego wędrowca. Jak Polska była pod rozbiorami, to car, jak miał dobry humor, to on czasami tych wszystkich, co nam posłał na Syberię, Polaków za nic, nie, to on ich wyzwalał, dawał im wolność. I one albo zdążyły na ta Wilię do domu przyjść, albo nie. W każdym razie te różne miejsce na nich czekało. I teraz patrzcie, pod tym obrusem powinno być siano. Z tego siana wróżyły se dziołchy niezamężne, bo wyciągały taki ździebełek siana i kiero wyciągła, no i dłuższa było więcej cerów, nie? To ta się pierwszo wydała. Zaś wracamy do tego motywu, że wydać się to była najważniejsza rzecz. No jest za tym, nie? Żeby się dziołchy wydawały, żeby miały dziecka i no, nie żeby się potem po 3 latach rozwiedli, bo coś im nie pasi. Ale jeszcze jak się tak, czyli tak omówiła ten Christbaum, ten stół wigilijny, a po jakiemu ten opłatek jest taki cienki. No ludzie się kiedyś łamali chlebem, bo to ten chleb jest najważniejszy. Teraz my go często możemy trafić, kasik na naszym grubie albo kaś, albo go za dużo, zaś tam po świętach tak będzie, nie? Nakupimy pełno, a potem połowa rzeczy będzie w hasioku. Ale ten chleb był świętością i u mnie doma to było tak, że wszystko, co my mieli na stole, to tego no miało nie braknąć w następnym roku. Także my też zawsze przyciągli ze kuchni wszystko to, co my lubimy. Ja się zawsze kładła cytryna, bo ja strasznie lubię herbatę z cytryną i korzy się tam coś przyciąg. No i ta ostatnia rzecz, to już wiecie, że się od stołu nie wstało, bo ten, kto pierwszy wstanie, ten pierwszy pójdzie na tamten świat. Ja już mam tyle roków, że ja przestała w to wierzyć. O nie, chyba wyda wierzyć. W każdym razie wstawamy łoros. Jednak ja wam powiem, wstawamy łoros, nie wstawajcie pierwsze, nie idźcie do kuchni albo do haźla, bo to jednak funguje. No i jakoś mi brakuje takiego śpiewania wspólnego kolęd. Brakuje mi bez to, że płyty z kolędami wychodzą, a co kiero to dziwniejszą. No z jednej strony jest tak, że życie idzie naprzód, to i też się wszystko zmienia, ale z drugiej strony są pewne rzeczy, które się nie powinno zmieniać i paną, że to jest tradycja. Tradycja ma być niezmienioną, bo wtedy ona przestaje być tym, co jest w naszym sercu. I lepiej może trochę pośpiewać te kolędy tak fałszywie, nie za bardzo pamiętać, to się luknijcie do książeczki, do nabożeństwa, tam stoją wszystkie strofki, a nie takie jakieś słuchanie, to też idzie, ale to nie jest ważne, żebyście słuchali kolęd, no żebyście je mieli razem ze wszystkimi, z którymi żeście się przełamali opłatkiem i życzyli tego wszystkiego dobrego, żeby się z nimi pośpiewali.